Шупашкар хӑйӗн ҫуралнӑ кунне уявларӗ. Паллӑ куна халалласа Чӑваш Енӗн тӗп хулинче пурӑнакансемпе унӑн хӑнисем Шупашкар кӳлемӗшне пухӑнса туслӑн, алла-аллӑн тытӑнса пӗр картана тӑчӗҫ. Раҫҫей рекордне ҫӗнетме ҫирӗп тӗллев лартнӑ-ҫке. Унччен маларах чи пысӑк йышпа вӑйӑ картине пухӑннӑ хула Ӗпхӳ пулнӑ. Вӗсем пӗлтӗр 2700 ҫынна пӗр кӑшӑла пухма пултарнӑ. Раҫҫей рекордне ҫӗнетме май килнӗ-ши чӑвашсен? Ҫынсем икӗ сехет маларах вӑйӑ картине тӑма килме пуҫларӗҫ Шупашкар кӳлемӗшне. Кашнинех тутӑр ҫыхтарчӗҫ, алӑ ҫине сулӑ ҫактарчӗҫ. Раҫҫей рекордне ҫӗнетес кӑмӑллисен йышӗнче ача садне ҫӳрекенрен пуҫласа аслӑ ҫултисем таранах пулчӗҫ. Пурте вӗсем ҫак пысӑк проекта хутшӑннӑ май Атӑл хӗрринче янӑракан илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе кӑмӑлне ҫӗклерӗҫ, Шупашкар илемӗпе киленчӗҫ. Беларуҫран Донецк Халӑх Республикинчен килнӗ хӑнасем те Шупашкар кӳлемӗшӗнче йӗркеленӗ Раҫҫейри чи пысӑк картана тӑчӗҫ. Сусӑрсем те кӳмесемпе кунта ҫитрӗҫ. Шупашкар пысӑк рекорд лартма хатӗрленнине пӗлсен ниепле те килте лараймарӑмӑр теҫҫӗ. Рекорд лартма хатӗр. Лайӑх Виталий техникӑпа туслӑ. Йӗпреҫ районӗнчен инҫе ҫула ҫывхартса кӳлемӗше ҫитрӗ. Юнашарах пӗрле вӗренекен юлташӗсем. Пурте пӗрле кар тӑрса пӗр шухӑшлӑ пулсан ҫеҫ пысӑк ҫитӗнӳ тума пулать теҫҫӗ вӗсем. Ҫак ачасене эпӗ ӑшӑ туйӑмсемпе хутшӑнтӑм. Юлташсене курма, одногруппниксене курма. Паян хула ҫуралнӑ кун пулать. Эп кунта килтӗм, халь ялтан. Кунта питӗ савӑнӑҫлӑ событи пулать ку. Шупашкар йӗркеленӗренпе 553 ҫул ҫитрӗ. Ҫак паллӑ куна халалласа Шупашкарта республикӑра пурӑнакансем Шупашкар кӳлемӗшне килчӗҫ. Вӗсем ҫакӑн пек тутӑрсем ҫыхса пурте пӗрле алла-аллӑн тытӑнса ҫак вӑйӑ картине тӑчӗҫ. Раҫҫей рекордне ҫӗнетес тӗллевпе эпир те вӗсен йышне хутшӑнтӑмӑр. Ҫын нумай пулнипе картана сарма тӳр килчӗ. Кликерсемпе усӑ курса Раҫҫей рекордне ҫирӗплетекен ушкӑн пухӑннисене шутларӗҫ. Вӗҫсӗр-хӗрсӗр вӑчӑра евӗр курӑнчӗ алла-аллӑн тытӑннӑ ҫак кӑшӑл. 12 731 ҫынна пухрӗ вӑл. Кун чухлӗ ҫын килессе шутламанччӗ те. Пурне те тав тӑватпӑр, терӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин. И прямо сейчас мы вручаем вам, Денис Вадимович, и в вашем лице всем жителям славного города Чебоксары сертификат, который подтверждает то, что этот рекорд установлен. Ура! Чебоксары вновь в книге рекордов России!